Binticuatru de Dogniassantu duamiladexeseti, Saludi e beni benius a Noas in Curtzu. Allodi novas de oi, Santadi est sparèssia de domu sua in Terresoi una fèmina de otantatres annus, Fiura, mama de cuatru fillus. S'ùrtima borta dd'ant bia is bixinus faci a is tres de aiseu a meigama, su fillu, chi bivit de fronti, dd'at circara aiseu merì faci a is ses. Custumàt a acoitai a cenai e su fatu de no essi in domu a cuss'ora giai iat postu pentzamentu. Si scit chi dogna meigama bessera si fait una passillara. Sa circa est inghitzara giai in sa dì de aiseu, custu mengianu funt medas is volontàrius chi ant averguau su padenti de Pantaleu, a dus passus de s'abitatzioni de sa fèmina. Sa denùncia de scumparsa si podit donai sceti a pustis de binticuatr'oras, duncas sa circa cun sa protetzioni civili e atrus cumpetentis at a podi inghitzai custu merì. Carbònia, un'atra màchina sderruta de su fogu aiseu noti a pustis de su mesunoti. In via Dante, unu galoper de propiedadi de un'operaju parchegiau in su marciapiedi est esplòdiu fendi atzicai is abitantis de su rioni de via Sanzio. Su fogu de siguru postu a posta est stètiu bintu de is vigilis de su fogu, mancai pagu ant pòtziu fai po sarvai sa vatura chi arresurtat sderruta de unu totu. Sant'Anna Arresi, Sos sbarcos funt sighius totu sa dì de aiseu, lompendi acanta de centu su nùmeru de is disterraus. Su tempus bellu sighit a favoressi sa lòmpida e, custu mengianu, a pustis de is noi, tres barcas de lina funt lòmpias in su canali de Portopino, acanta de Sant'Anna Arresi. Funt stetias agatadas duncas barcas e bistimentas e ainas impreadas de is disterraus. Funt intervènnius is carabineris de Carbònia e sa politzia. Totus ant nau di essi algerinus, intra sa truma duas fèminas e unu minoreni. A pustis de is bisitas e is identificatzionis funt stètius tramudaus a su centru de acatu de Muristeni. Carbònia, sighint is adòbius aparixaus de s'amministratzioni comunali in is rionis e in is fratzionis de sa citadi cun sa punna de presentai a sa genti is principali noas chi pertocant is comitaus de cuartieri. A pustis de is adòbius in Bacuabis, Cortoghiana, Is Gannaus, Serbariu e Barbusi, custu merì a is cincu in su saloni de s'oratòriu de sa crèsia de s'Addolorada in via Liguria, Su sìndigu Paola Massidda, s'assessori comunali a su decentramentu Paola Argiolas e su presidenti de su Consillu comunali Daniela Marras ant a presentai a is citadinus su regolamentu de is comitaus de cuartieri chi a lestru ant essi aprovaus de su Consillu comunali de Carbònia. S'adòbiu est po is citadinus de su cuartieri de Carbònia Nord e duncas sa zona de via Dalmazia, de sa localidadi Sa Perda Bianca, via Satta e àreas de acanta, sa zona de Monte Rosmarino e localidadis de Sirai e Flumentepido. Sant'Antiogu, s'at a fai custu meigama a is duas e mesu in sa sala de su Consillu Comunali de Sant'Antiogu s'assemblea de is sòcios de su Centru Commerciali Naturali de Sant'Antiogu, s'assòtziu nàsciu de sa volontadi de una truma de commerciantis de Sant'Antiogu tenit sa punna de poni impai is realtadis imprenditorialis po favoressi su caminai impai e s'agiudu torrau cun sa punna de torrai a fai partì s'economia citadina intra una filera de initziativas chi fatzant cresci e donint un'atrativa commerciali e turìstica de Sant'Antiogu. S'òrdini de is traballus bidit sa presentada de is cumponentis de su Consillu Diretivu, sa cunfrima de s'adesioni de is sòcius e sa presentada de lìnias ghida de su programma de atzioni. Sant'Uani Suergiu, s'amministratzioni comunali cun s'agiudu de sa Cooperativa Servìtzius Socialis SGS e sa Cooperativa Sociali Millepiedi Onlus aparixat sa presentada de su sportellu Ci Siamo. Custu servìtziu donat sa possibilidadi a is prus giòvunus de podi pentzai a unu benidori professionali cun is orientamentus bonus e cun unu agiudu specificu e is prus mannus tenint sa possibilidadi de crèscida professionali intra una consulentza. S'atòbiu s'at a fai oi in sa sala consillari de via Roma a is cuatru de merì. Serraus cun Giba, s'amministratzioni comunali, po cantu pertocat is initziativas po sa Dì Mondiali contra sa violentza a is fèminas, aparixat cun s'agiudu de s'assòtziu culturali Giannas, una dimostratzioni de autodifesa personali chi s'at a fai custu merì a is cincu in sa sala consillari de su Comunu. Sa dimostratzioni at essi fata de s'istrutori de segundu livellu Alessandro Mocci. E custa po oi fiat s'ùrtima noa. Gràtzias a totus de essi sighiu Noas in Curtzu e adiosu.